sugo laibo tepung kaham jotonono hai ani nogo pajak cooking khainai nang nukmun mane apu mami sungai itu musi mono nai to kamai to already mun paikha special to mani special pura kamai to pung kaham ani laibo lam sugo te khajani takho te buhok salno ani sak salayan sugo pura ranga hai laibo naro bai malanya bagkerung kita mia live khainani hintangmani melawo thangmani bai malia net sulu khema bai ei gan rok bukha to jorges tani hini haina hai naibulia koita konawi haina hai phaikita borok wasa bangkia hini ei naro bahai tongbai subscriber and viewers ok pung kaham jotono haina hai live ulam sugoi te jotono sibai te haina hai kongya pura tei ulam sugo live dakti je live kiringnya ko eba kirna hini tangalo dakti phadi tei naro bai pung jorani tei haikeno nangno lam sungai tei jotono pung kaham baksata mukhai tongbai baksata morning walk rok khai rest khai tongkhana tapi suntora sabai jadi amrok khai tongbai silago nobo thirui tei satung bagan tongo tei sela tongo salam jak tei haino video khaina bagi ma phaika live ma kereng phaika viewers ok naranya bagi subscribe khaina subscriber rok tei yang nuk makanan rok enduri mau mono naikata tei display gelak asung naitongo maitung moni sepaika no meta mukhai tongbai hello viewers subscriber tei ani hamjamon kamu khoi tongbai sabai jadi tei pian kumai tongbai kya ngalam sugo laibo dakti khaina bagai tei jotono hamjongmani pung kaham tei sibai tei nang belai ke lam sugo laibo hamjamong tei khumung yaphari dakti anam sirte hamjongmari dhanani tei belai ke nang hamjongmani tei naro already ana 2K subscriber khaiman bagai belai no hambai tei khumung yapharu tei haikeno naro ABC regular 3K subscriber bukhari na hini khakya jotono lam sugo laibo tei ani viewers songo haikeno phum jorani phum kaham tamorok khai tongbai bahai tongbai kini sabai jadi nongni bukha khayo nongni bo tongna channel nongni channel bo dakti no 10K ba 12K rok ungbai channel bukha khayo unsung nongni bo anam sike hamjomari tongbai nongno bo nongni manni khakai bo tongbo mak khainai tei nongno bo hamjomari tongna haikin hal brum norubai hachoya kari haikeno laibo kiringgi tongo tei jotono lam sugo tei dakti tei laibo khaya korok tei laibo khebegi tei jotono lam sugo pungjorani phung kaham tei nobor bo khaya tokano bo special ke thaikai ke sakamo tei nongno nobore baksa lam sugo nangkamo tei tamo khlai tongbai ani viewers rok tei like share comment khainani tapokbai di kaisa kai tei logi subscribe kaisa khairi jabadi ni hamjongmani nongni ukhumo hamjongmani belai ke nango viewers rok belai khai hamjongmani subscriber rok jorani nongna hai paithango khulumung jotono lam sugo laibo tei jorani tamo khai tongbai
Jadi beras tok dekat aja, taruh di nang lagi sabar jadi, seperti tindak play kena nikah kayo. Hai, itu nang dia kasih viewers mau suntung. Ani viewers sok tamu play tambah sabar di subscriber rok. Sejak hamdamu kupulung rejong orang belai memang nuku menggaparo. Jadi hamza go bukabai pai kulumu sibai jotonono akai al brum kai live lagi kirim itu buku kelainan hambai ke hakina kiri live rotation atau berjualan di Hatika reference di kiwat pina hantongo kusin tadi kiwo maborong tutong video kelainan ini jotonono tak tidak film sugu live Bagi Espanya nado. Bagi Espanya nado hai joka. Total terus nado. Hello guys. Kamu kelai tangbai sabar jadi. Pungjarani pungkahan. Itu nang lamsuko live terus hai kena. Tang dali tang nabagi itu coya karina tang nabagi. Itu nang tamu romusung baca sabar jadi. Pungjarani. Iwasrok tamu kelai tangbai sabar jadi. Nabagi nangi. Sujak live kai. Nah, tamu kelai tang sabar jadi. Angki selamani kasta sasudi. Selamani di WhatsApp mungkin teman-teman sabar jadi. Kasih bakalan sama zakat ini. Kasih bakalan sepanjangan blog dengan bagi kasih gongka. WhatsApp gue malai lagi ke like-nya zakat tangga. Kita kasih bakalan tangga. Kasih depok kasih ini kena. Hello guys, pungkahan. Kita tunang langsung live terus hajana. Hal burung nong hamjung na mutir lai to hajana kerungi pangkong. Jadi nong ni asyiknya hamjung ke support belai menanggo angkai nong belai kini ngapang sibai. Oke, jadi takut tibu kusong hajana nong langsung daki belai nong hambai. Itu tunang hajai hal burung lau diri tangga bagai ke kekini nong lau lagi. Tapi sering hakin aste til sering ditangkap ekha kaya til kaya sering no sikisa ke kusugo kanan nong hamjaman hake temen support deh hake kilai nong hamjama te support nong te pipe pin kulmu pungsarani te jotono nong daki live of pay keringai te jotono share te comment like ngani subscribe dengan tetap pogoji hai cái nó tabo bột kumplay phải tung lagi satu jora nó pakai kesung juga hai cái nó turut jual semua langsung mulai lagi saya karina semua bagi pungkaran kita merokai tambah sahabat di komen saya hati kita merokai tambah ini ya dora malia selain bukle malia ini dokain bo net nih bagi kat ke mereka dan ya koi ke program hati senang nih teman itu naruja ini hanya hai noko pai kita dosa di gebo boro ba sekeri ini like koi malia
Một bột cà phê lấy không thôi. Đây hai cái nó xong rồi. Chúng nó làm sao được cái chúng nó kalau mengiapa hai cái nó bawa na piyo hunto pi Hello guys, kamu mulai kembali sama aja. Tìm thấy bà con khá năng năng video quay cùng ngay mà thấy sự bữa sự tao với chụp cùng ngay tên là bỏ hai cái nó hay đi chụp vào nó thấy cái này khá là khá thấy bóc vào trong khá là bút hai cái nó bà làm đi thấy đi đó nó bự đó đi này ada rasa pajak bisa besar pajak nasi cari tahu. Hello guys. Hey, tập chưa chưa? Rồi mấy là chưa sao? Rồi mấy là chưa sao? Sao bây giờ? Well guys, kamu thay tambah sabar je. Ano halai balam coba jodoh no. TikTok nomor besar di mana belak pun tomai kya ne. Ada aku jaga. Ciring kata bukan saya tak pernah. Tong mà cái nó có mà mang. Hello viewers, bien como va kya? Jarani taki lam sugunong live bahana hai pipeline yung lumong sibay rangsang sibay. Jotono na taki live lam sugo hai kenyo sal brom noni hamjang mate. Ni ada tini na. Ni thang able. Ni thang mo bisal mo maso. Iya bo. Ada maranat lang yan so.